Wechera oboremi yo bachage gasi abo twataka tusainie moyu yani uwanjira na tobwatera na tokore gasi amo kagukwana na baliki ba mangana Amayia omugabana Amos Nyaribo nenekia enega chemeroberi abwate kugendereria oboremi na gusira abasae kwetera ase okorigia okobwaterana nebyombe ao okonya abamurabake banjo oboremi nande bamanye ngaki oboremi borabakonye yona kigitwacherera twabakarabishire azo wachora Nyamira tweza iyo bacha no gokonya iyo basomie vijana beito ndori wikuru chinde chonse. Susan Maina oyoromo director of practical action asensi ya Kenya natwerera ekerenga kiabo ekenene no gokonya abasae konyora kubua amakungu bagwetera anene mono okonyora echiro yebimeli byabo. How do we support sustainable input supply models? Yeah, how can we work with the private manufacturers or the private sector actors who are producing this input to see the value of working closely with the farmers, to see the value of marketing to a mass market so that then they can lower their production costs. Asate abanigo balige chigosemia basae chiribu emia Eyemo imechi county kianda na county Nyamira amabaga yemeremo chiribu ikomi. Program overall is targeting 100,000 young men and women. We are working in 9 counties. Now, out of those 9 counties, we've already worked in Homa Bay and Kisumu in the last 4 years. So in the 7 counties, we are scaling up our work. And what do we bring in terms of the achievements that we have and our learning from the 2 counties is what gives us the confidence to come into Nyamira County. Egachia baraibekira na aroro no muraibu abali abange asebunge county Nyamira Abel Mose omo MCA ogachuba Henry Obwaya omwaziri bobolemi Alice Manoti na baraibande kurwase county Nyamira asebagokera egetambokero ekyo yogotwara okobwaterana nekyombe ekyo. Individual youths who are interested in agriculture already practicing, and they will be mentored and as well mentor others. We welcome this idea of involving our youth in production so that we can now enhance self-reliance to our youth instead of maybe staying reluctant and doing nothing. We have had a problem with the value addition. Are you training our youth on how to add value to the existing products? I think our income and our youths who are loitering in the streets will get something to do. Hinko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira, Job Maangi. Mbiamono moriki oito jo mangi asoroboti urasenchire wikirani kurwase county ya Nyamira tunyara kwa batokurana me county ya Kisii ase umuriki oito evalini osero hakonyara kwa bagusanga oroboti anene igoro ya abatami bechisegi ase bono ekiombe kiria kia Gusii region IDPs kianyari kwa begweso kia ise yoboraibu mu patron bishop ne mwalimu manyi na goteba bune byombe na kugikiria ebikati ebyombe byanyare kwa bigweso kenganigo bigenda kwa bikurwanira oboene anene bwa batami korengana na bishop nigatebira simye kenyari ko bagegweta nigo obono oborai bwebyombe byanyare ko bigo twaro bukurumi nabo igo koirera chibese kenyari to ko bachiko bwato kone serikali gotaikira anene abatami bali bechisegi omuriki oito bali osero amonoro botyorwa senchira yoboikiranu. Ngwetani miaka 10 bono asomo barumunge bwa batami bechisegi cyo mwaka bwechiribibere na isano na ibere chiribibere na isano na isato wotigara bacandegete no nyamagega ya serikali kubeke kengese keri chiko bunambarenge bakanwe ase batara kanwa bunagotote ya omo patron Gusii regional IDPs bishop Nemwel Momanyi inje patron yaba IDPs osaba tami abakimbisi ba 207/08 Baliba atrigete 207/08 election violence. Serikali ya tuanjete ikatoanywa nega pengere kili chiko act 56 ikabaka sete 220 eyo ya tuete na intwe
to be prevented, to be assisted, or protected in other affected communities. No nyamagega ya serikali kobwatukaga chibese chyo ase chintunda ao nigo bishop atebire tiche ikerete abantu babwenerete asekeria goteba no kubwatukana na mangana y'obukurumi. Ekera chibese chiaka no abatami chigaka no bodaboda riders chigasome huko y'abantu ekambetereria ngagenda court y'abantu batahaka ntuchibese abantu erusaba. Ekera banda erusaba batahaka ntukiagara bali barenga obare ko pokot batomete chiritani bagotana bahaka abantu 16,000, Nyamira 9,000, Kisii County 7,000, a total of 16,000. Na abantu ba in the archives there were 23,000. Eke na kyo kirete bishop amana baraibande go ikarana seke gambiro iriyo konyoro boyene bwabo engana yaigetiwa sebunge ya senate na boigo a sebunge nene. Na begete petition in parliament 2015 na rekoboria igoriye jibesa che atite kitare go cha to the rightful hands. Garangirwa parliament esa petition yeyo nkabeka sobo agare na kijibesa kitu cha kurekani tukuna batisipa of that time. Na jitenga we report ekana beke petition bagatumire report na bali girire kijibesa kitu cha tumegetu bakanywa kijibesa cha sogete omwaka 208, 209, 2010, 2011, 2012, 2013 and 2017. No nyamagega yeki nawe kiwase kigambere kenene ya Supreme nigo serikali ya bwatogete chibesa echiyobo igoti asoeta samaboko y'abantu batarenga batami. Intwa babono tole court ntwa agende Supreme Court court yenene ya Supreme Court ngategererwa lo muchacho yomo buna bete director ni Chief Justice akarantegerera agante bingire ki na Court of Appeal Kisumu ngo kwanera igoroye chibese batami na ende na dina jete nkarangiru ku State House ngakwana ne president His Excellency Uhuru Kenyatta ekero nagenda State House tukaya kutibesa 6.5 billion erinda bataba Kisii na Nyamira baye kuna 400 kuna abaminto ba central baetu. Bishop Momanyi nigagi keirie byombe byo byesokire kurwanirira batami asikeri atebire nigo birengete kobangaina batami na kurendetari kobakonya. Ukuno gocha kongaina abantu baito mouru chibesa bosa na asete yo moko genda kyaro bono tuwe ochoganiri nje na ko bade baisa abantu baito buna batami ne koti ekina kere kete goteba bantu bakanetwe ne judgment yumutinyo yo bonto le noro aba bakonya gwetana na bako bangaina na ende bako so kurika abantu bon ekiombe kere kerunge gete kobeka mangana yaro rekane burunge na bantu bakanetwe besa nkirikire court kekurukwa Gusii Regional IDPs Fraternity. Go reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Biamono omuliki oito Amayia Evelyn Osero soroboti orwa senchere boikira ntotegarete me county ya Kisii magega yoyo kabere omugavana omutanganibe county ya Kisii James Ungwae ochorwa emeremo anene ase wizara ya ICT koba oyo mobwa bateneneri anene ase sector area Universal Service Advisory Council bono nigo abamenye korwa ase county ya Kisii beso kirena ko kera egetambukero ikyo kiayo muraibwense William Ruto na kwene kibuno nyareko bako munyora Ungwae uyu nyareko bako ganya ase egeka egetambe gukwana ase nsemo ya daraja mbire mugasorero nigo abamenye obwigo banyareko bako muboria James Ungwae nyareko bako bwatera namo nabarayibo no borogongurwa gusiri kwene kiabuna chira cyamagendero ye serikali enene nyareko bagekuriera abakenya nene kurwa ase nsemo ya Kisii anyareko bagwikirani wa Pamaina kero munyakero go mukoro municipality go boda boda egenteke tangani igona atakakora akira abakubwati mbia mono tochakere chief whip Silvano Sosoro tocho mo CS yoito mugako muororo kurukumachogu nekero to koira na sikanisa aga iga bakunya gutusabira buna ba pastor murwabe na abande ba make it possible erinde na intu abagusitwa inyoirwe
bwane bintu byabagiru bobe konye mbaka twakumire ngayo mu Gusii aragenda etutete gwakire president yaito William Samuel Ruto ngambia mono asoko inyoro mugako yo obeto moremereria nero chagete devolution Kisii ekero kindi yonse konye gitaraba machua Kisii nyagitari tarengo macha tarengo chire tarengo. This is the founder of our Kisii County. Igo tutete goteba mbia mono esenge nchekero ge kamwe teke information ne kero ge kenene ge ICT nande umugako no mungaini ni matengo chakare gotongusa na mbali tu aromete getabu erinde 90 tumubwati ko igo na ari goteba mbia mono naende mu Gusii ekero tu airuwe gento intwe ingito tari kogokera buna chikabira chi kwarete bitina nobo nyomba bono iganga chieri chianya nyuga umugaba no itara tinga yori nyanya chieri nyanya chimboli na inte nimbwate bundari onyandirie koriegwa togoke tokenge egeko gerege ntekega giachirenka amangana andonsi pia differences to be car side when Ongwa has won we have also won as Kisii community iko twatebire mbia mono twakire mbia mono ase president yaito nebibinde bikonya gokwani buna mabuta na kende kwanyorero mu science umugako na chakorokie ebinte ibyangwe economy ira nense na abana baito bagende school January so egento tomanyete no mate mno kolegasi abu UDA kolegasi ntwegento tutaite service delivery ase mu Gusii. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere Eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti urwo asembeo emesa ya Amayia ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime esukuru yokwegeria Burundi bwe Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwe Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwe Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwe Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwe Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. tugusaba okwabera soko genda omutimoko oyuga fula kolende twiranira sembe ochinga kitogendrete gukumanyanganya ariko bagwate kaimena isko rogongoru wa Gusii totegerete me county ya Kisii nigo bono enga Eyemo korwa sub location ya Kiamabundu yego toka ime nyaura egende tokabego ichanera egekorwa gyogo ichana magaya baruko boka emambia lero nakonyora obonyira bonyale koboko bekwa asege sieli kiabo kolengana na banyenengeyo nigo babulira kerokende onde bwensi onyara
banyara ko bakora ekorekyo nabo igo banyara ko bagwesokia onye banyara ko bakomochera namonere banyare ko bakogayana na gukora obobe obumosaki oitwa mangana maya Polinaris akama banyara ko bagwikirana asense meyo ya nyaura na gutwariganeria orobotiro kubatia umugaka oyo more umugendie pikipiki kurwase sublocation ya Kyamabundu location ya Nyaure County ya Kisii mbirare kera kuboka emambia na konyoro bonyira asegesierikiae egento gekageire koba okongusana na igoro yoboremo garangeri umwe andi ane korugira disi ngamodena rero ni njwaro le gento keri naende na rukeirore to jale gento tuanyote ne jabu yomondero atari yaringe ya munyama yaringe yomondo osibona sengenje yaringe nga ntubwati siyo ya malimo ikageranga suspect abandi bane babiri omugambi bwense meyo Jackson Nyakundi nigagikeria egekorekyo nakoteba ebyo nebintu byetirwe nechingaki ora gekoro kinga bado tomenyete kali neri amaega ase omugusii aegenete ngoboro gimba koretaki mboro jese gente gyakorekanete mugonya bateba igoro ya muntu gubeke chafu eke Gusii ekorunga chimuma ono nje tunari gusaba bandigane na nje ntu aregesa kuna babwate bisabu naba murabasani go babolugwa konyomekero chingaki cyabo cyekire ilioko gendereria egesaku nyome gosokoreki otige ekura te tokobeka neringa onye bamuraba itomba konyoma ngosiritoregesaku generation tegotoka inche nabonda gete kokana nga muntu tayo bwata kobwa gokani muntu tanyoma muntu tayo bwata kobwa naje bie koranja ko choranga gwasinyiru konyoma gukwanera igoro yebina byamaremo igabo lyabana kenyero gosansora ebine ebyo bitaraenda tambe boigo nakogikeria bali bakoni amaremo ayo ase chinchera kitabwenereti ona ali gosababu ne kenyero toba abantu torochi motwe amangana ya maremo ngotoirani ale maega onye ishukero oyo boleme nsinini ikaransa bune family tatu eshide yo mochando imapema nyumutaragari okoreki obo monene komenta nayo tobwato omochando gaiga bwekenyoro abantu batataiti kobagana chinamba chioboremo omuntu kabwate namba yoboremo abwatere bweka nero taite kwemigererie namba yakoreki ebe yaye enamba yoboreme onye kerororo bari bonsi pibale beneficiaries chio mogondo oyo tigakero omuntu akoreki aegwe namba yaye nakana mangana yokonia maremo bosaigo muntu akoboka mambio tebanga agataete konia maremo tagete korogo kureranga onye gotagete konia omogondo ritangani kara amanyango omogondo koni tori asa marieta anya gosira onye omogondo kora asa marieta anya gosira omogondo iritangani goikokore succession administrator toke yo omogondo oyo manya gokoraki omanya gokore rukende gyonsi chingaki echo ni gavana kenyorbe murunganeria oborendi obo basensemeyo nakotebani go boibi boichoire nakobolia abantu babe maiso na intuguna toriga ntwachite tukaibere ibintu botuko toraire ababibi bagasoa nyumba bakabune dirisha usina mario go babikete bagasoa bakarusie TV bakarusie ufa bakaire bituma byarengange gunia Eyemo n'ekibese cyarengange 80,000 bakagenda lakini kuri ntwanya konyora suspect nene Eyemo ekenyoro maiga aba murambari bamenyiri abanga abange babere ki suspect lakini mbara ire mokereye tambukere kende yonsi ngosaba abagambi na community police batubwate si tonyare kurusia aba murambari next iga baibya mwate babagire tari nyomba yo kabakare kubuna yara muko bora kamburi kawo basibana ngira gabo baimuki bagikoni igo murende chimbori reporter ya Ndizi TV korwase sublocation ya Kyamabundu location ya Nyaure County ya Kisii Josephat Polinaris akama Roboti oruo rugokumia ruaye Polinaris akama mwancho murigana rugotoikerio mwelio bamangana Amayia Ensa Eyemo ya bono botuko nyoranga yangati anda mangetogenda tokapoto kwariganania semesa yaito ya maya chinga kitracho bato komerana amona chinsa isa tontogenda ko bato kumanya amange Joshua Auta na to batana na rwetera somonwa ubemanyererio chinga ki Petra mokiranyara ko bakweneke buna chibicha amonerio gichago cheira senchiro boikirana letera ngoro kwa Josephat Amisi na koganerio burigerio bya wimberobelio imegata seni
kia Ndizi TV.